tänase valimiskooli teema on, kuidas pidada võimu läbirääkimisi. Aga joonistada ei ole täna küll mitte midagi. Kõige olulisem läbirääkimiste lauada istudes on see. Coca-Cola pudel. Miks? Kohe selgitan. 2003. aastal saavutas Res Publica Riigikogu valimistel teise tulemuse keskerakonna järel. Fenomenaalne edu. Pärast seda, kui Edgar Savisaar keeldus presidendi ettepanekust moodustada valitsus, hakkaski Res Publica pidama valitsustäbirääkimisi Reformierakonnaga. Kohtade suhe parlamendis oli sel hetkel 28 Respublikaani ja 19 Reformikat. Esimesele istungile saabuvad mõlema partei tippjuhid. Nähes, et laual ei ole kokku koolat, keeldub Reformierakond edasise kõnelusi pidamast ning nõustuvad nende kalles siis, kui Res Publica noored ära osmetud, on rahad klappinud ja poest mõned Coca-Colat toonud. Kas asi oli selles joogis? Ei. Asi oli selles, et näidata Res Publicale, kelle käes on tegelikult võim ning kelle valitsust moodustama hakatakse. Tulevases valitsuses saigi Reformierakond 5 ja Res Publica 4 ministri kohta. On veel üks taktika võimuläbirääkimiste pidamiseks. 2009. aasta sügisel asusid sotsid Tallinnas pidama võimuläbirääkimisi keskerakonnaga. Suurte lootustega alustatud kõnelused lõppesid sotside jaoks Mustamäe linnaosa vanema ja ühe abilinnapea kohaga. Nad on sisuliselt linnavalitsemisest kõrvale tõrjutud ning lisaks on kaotatud paljude seniste toetajate hääled. Mida tegid sotsid valesti? Esiteks, poliitikat teevad inimesed, mitte programm. Esmalt tuleb rääkida kohtadest. Teiseks, nende delegatsiooni juhatas Peter Kreitsberg, kes varem kuulus keskerakonda. Pealt näha hea mõte, kuid tegelikult saatuslik viga. Nimelt on Kreitsberg spordiseltsi Kalev juhatus esimees, kuid Kalev on suurtes rahalistes raskustes. Võlgade katteks on ära antud juba oma peahoonegi. Nii oli meil ühel pool lauda absoluutselt võimu omav Savisaar. Teise pool lauda aga kaelani võlgades ja arvukalt juhtimisvigu teinud mees, kelle munad olid piltlikult öeldes Savisaarel sahti vahel. Tõeks said Kreitsbergi sõnad enne läbirääkimiste algust. Kui me laseme endale pähe istuda, siis me ei olegi partei. Ent kuidas pidada edukaid võimuläbirääkimisi? Kahtlemata on kõige olulisem valmisolek loobuda kõige olulisemast. Näiteks keskerakond. Pea kõikidele valimistele on täinud loosungiga astmelisest tulumaksust. Omal ajal sotside algatatud mõte, mille keskerakond 90. riigikogus maha hääletas, on nüüd nende lipukirjaks. Kuid kõik erakonnad teavad hästi, et Edgar Savisaar on läbirääkimiste laua taga astmelise tulumaksunõudmisest esimese asjana loobunud. Siit ka reegel. Tekitan teile mõni loosung, millest on hea loobuda. Läbirääkimiste puhul on väga oluline ka see, kes on läbirääkijad. Siin on aja jooksul välja kujunenud kindel tüüpide galerii. Siin näete 2011. aasta võimalike koalitsiooni läbirääkimisi Reformierakonna ja Keskerakonna vahel. Mõlemad teevad praegu jõupingutusi selle nimel, et riigikogu valimised taandada mustade jõudude ehk Keskerakonna ja valgete jõudude ehk Reformierakonna vahelisele võitlusele. See muudaks valija jaoks sõnumi piisavalt lihtsaks ning tõrjuks parlamendist eemale need erakonnad, kes jäävad arusaamatulele nii nimetatud hallile alale. Vaadakem nüüd lähemalt tüpaaže, kes läbirääkimiste laua taha istuvad. Olulisim neist on nii nimetatud ideoloogiamees. Tema on keegi, kes pisiasjadega ei tegele, sest kui tuleb mingi põhjusel pisiasjades taganeda, siis ei ole kapituleerujaks olnud ideoloogiajuht ning tema autoriteet ei saa lööki. Pealegi jääb sel moole alles võimalus kohtuda teise poole ideoloogiajuhiga ning asjad omavahel selgeks rääkida. Samal ajal kui etturid omavahel detailide pärast tülitsevad. Hea näide ideoloogiajuhist on Siim Kallas, aga ka Edgar Savisaar. Teiseks on laua taga kindlasti niinimetatud kaikamees. Tema on keegi, kes vajadusel tülitseb ja pilli lõhkemise ääreni puhub. Näiteks Meeli Sadonen või Kadri Simson. Kindlasti on kohal ka killumees. Tema on ventiil,
kes viskab vajadusel totra nalja vahele, et liiga tülli mindaks. Näiteks nagu Urmas Paet. Või Willy Reiljan, kellel muide kippusid omal ajal ideoloogiajuhi ja killumehe rollid oma vahel segi minema. Willy läks üldse halvasti, sest kui näiteks Keskerakonna puhul räägitakse, et Savisaarel puudub number 2, siis Willyl puudus nii number 2, 3, 4, 5 ja Rahvaliidu 6. Number on Janno Reiljan. Sellepärast pidigi Willy ise altke maksu võtma. Keskerakonnas killumehi ei ole. Ja siis on veel niinimetatud nõumees, kes jälgib teiste käitumist, analüüsib, otsib vigu ja nõudku kohti. Näiteks Ainsepik. Reformierakonna tõsi küll, säärast analüüsijat ei ole. Neist mängijates sõltubki, kas läbirääkimiste lauale jääb pätiseis või lõpeb õhtu matiga. Kas võidavad valged või võidavad mustad jõud. Nüüd on jäänud veel kõige olulisem punkt. Kui koalitsioon on lõpuks sõlmitud, siis kuidas näiteks riigi tasandil määratakse, kes saab ministriks? Siin on mitu lihtsalt reeglit. Esiteks. Ebaolulised ministrikohad on kultuuri, haridus, sotsiaal ja regionaalminister. Olulised ministriametid on majandus, välis, kaitse, sise ja rahandusminister. See on ootuspärane kõik. Kuid on veel üks ministriamet, mille pärast eriti kõvasti piike muhtakse. Keskkonnaminister. Tekib küsimus, miks? Kas tõesti on liblikad ja puisnidud Eesti erakondade jaoks seda võrd olulised? Loomulikult mitte. Õige vastus on, keskkonnaminister annab kaevanduslube, tegeleb tuuleparkidega ja keskkonnatariifidega, on seotud energeetika ja teedeehituse ja nii edasi ja nii edasi ja nii edasi. Just siit voolavad läbi kõige suuremad rahad, kõige suuremad toetused erakondadele. Teine reegel. Minister peab kindlasti kuuluma mõnda erakonda. See, kas inimene on tark, valdkonnas asjatundja, see on ebaoluline. Oluline on lojaalsus parteile. Aga mida teha, kui pole sobivat inimest? Kuna üks erakond pole ajudega inimeste rohkuse poolest kiita, siis võib tõesti kergesti juhtuda, et sobivat inimest ei ole. Millised on lahendused? Kõige lihtsam, sa ostad ministri sisse. Näiteks Jüri Pihl, Aivar Sõerd, Ester Tuikso. Teine võimalus, ministri kandidaat ostab endise sisse. Näiteks Jüri Mõis või Tõnis Palts. Ja viimaks, kui läbirääkimised on teinud edukalt, kohtade jaotus on kindlaks määratud, ministrikandidaadid on leitud, siis ei tähenda see veel läbirääkimiste lõppu. Viimase 10 aasta jooksul on Eestis vähemalt üks kord juhtunud, et ministrikohtade jaotus otsustatakse kulli ja kirja teel. Kull ministrikoht teile, kiri ministrikoht meile. See oli ka vastus meie eelmise valimiskooli lõpus esitatud küsimusele. Millist rolli omab rahamünt või mõlebireekimiste juures? See oli meie tänane valimiskool. Vaataja küsimus seekord kõlab aga nii. Kuidas pidada ja võita võimuläbirääkimisi, kui ühel pool lauda istute teie ja teisel pool lauda samuti teie? Vastused palume saata info@eestieest.ee. Kohtumiseni!